Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar duniyar tamam zedún ze honó zagar mazé añárar Rohingya koum ókkol asé, yá duniyar zedún añárar musolman ókkol asé, yá fura duniyar tamam organization, zedún world or mazé countries ókkol asé, duniyare hotá añára message dito sair. Añára e jamaat ibá uggwá Rohingya jamaat. Añára yián mazé ziín boiccí de así, iín fura 12 lak Rohingyattún cúnida cúnida basí basí óre ulamaye keram ókkol, Cékul Hadis ókkol, héndilla mastor sáb hozorot ókkol, cif mazi ókkol, hed mazi ókkol, dhoóñr dhoóñr decór mazé accíl de koumor murubbi ókkol, beggúnottún cúni cúni loiyóre tokriban 200 foijjonto Rohingyar cántir adde repatriation or babote báfa sinta goríbolla uggwá komiti bainde. Hé komiti íbar nam óilde RCPR. Te íbar komitir nam óilde íba, mani mutamut kúlasa, íbar de asé kúlasa, baittat mazé óile Rohingyar uggwá peace komiti íba. E jamaat óiye kemp or mazé Rohingyare cántir sáte rakíyore, añára Rohingya koum házar bosór lóti Arkanor mazé zindigi gorí aiyír, añárattú nizor hók kán loiyóre, oinno koum ókkol zeéndilla niki Bormar mazé zindigi goré nizor right loiyóre, añára yó nizor right tán loiyóre Arkanot zaiyóre, keéngoríyore añára zindigi gorí faijjúm, bosóbas gorí faijjúm, e hotágan añárar jamaat ibár, añárar party ibár de asé moksod, añárar yián target. Añára Myanmar nangya muwaiya fataiya za, añárare forcibly displace gorí, dui kisimor plan gorí, systematically genocide, practically genocide, dui dóronor genocide gorí añárare forcibly move out goijjé de aijja 8 bosór, Rohingyattu aijja Mogoribottu giyé goi. Bormattún añára nangyan sáre tóngsu goijjúm de no. Añárattún lingle gorí, mathaiya nese gorí, luya damiya thai goijjé de inore, añárare diya foribó de, añára ín kúzir de. Arkanor zominor Rohingya tákiyore, aiccí de zaga yíanore, añárare bol gorí move out goijjé de yíanore, duniyare añára bisar dir. Duniyai añárar sáti táibo, añára añárar sáti táikkúm, añárar fúañti Kúda táibo. Incálla añára kamiyabir dorozat foóñiccúm. Duniyadarир añárar zedún de asé añárar koumolla, Rohingyalla, onora báfa sinta goródde asé, bekkúnore añár torfóttu yián request, añára saidde Arkan, añárare onora bidecór ikká no saiyó, añára bidec zoiya no, añára Arkanot zoiya, Allar waste añárare bidec loi zaibálla, onora mehénnot no goijjó, añárare Arkanot di feçaibálla, onora añárar fúañti mehénnot goró. Añár dec óilde Arkan, Arkanot aññí óiyi, oinno lumiyo zedún asé, un bekkúne dheén dhuakkuare bekkúnolla asé, endilla dheén dhuakkuare. Añáttu no báfa foribó, cenole yade yame. Me yalo mo pibu. Yago yame, pile piyame, mo pilo lo me yau. Añára yó uggwá zat to. Añára yó uggwá lumiyo to. Añára to terise no. Añára yó luza to. Añára yó luza to ide to. Onora báiyain zedún asó, bekkún añárare yián be ki goró, bála nozore Arkanot zai fari de yián beso. Duniyar insán hísabe añára zonoráttu zinda mawot gola fendila goríba. Añárar fuain cúaindor elómor tamam zedún zindigi goró de keda sóro saman asbab zoriya asé, beggín añára cún cún gorí de tolla buli óre, añára nizor decór hókkan loi nizor decót zaibálla sair. British accíl de cómot mazé añára Bormát accílam de yián, añára Bormár mazé de asé, mani, beggún de asé óiye de yián, tákilam de yián, British government gobá añárar. Bormá de faiyé de sali añctó de na. Bormá no óibar agottí, héçe British accíl. Britishor agottí de age bacágiri accíl. Híyottor maze arekbar asté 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 kisím kisím tokka ókkol aiyóre baade, tar baade azad faiyé de. Ziyán de asé Rengunor maze Wenji Miya Appu buli hoó, Gaiyum buli hoó, híyanor maze de asé, gare onsai goru de maijje de, héçe bútore musolman asé de no ni añárattí. Duniyar maze insán hoó de bekkún insán. Héçe ze mani dórmo forok de, insánor dóilla gorí, tuáñra zeéndilla de asé cánti babe roiyó, añárattí yó táite cánti la buli arzú nai ni. Rohingya hoó de yián, Rohingya hoó de lofzó ibá Arkanor asóli bácinda óne no, iín de asé kashamse fi nisfin nahar. Thík duijja roizottor maze bilor tarif gorá no foré, bil honó dahá diya no foré. Arkanor asóli bácinda Rohingya de yián misu mossu no zane de honikka nai. Gator bútore fiñára eddo zane. Rohingya Arkanor asól bácinda de yián. Aijja 6 macór de kemp nirafot ói giyé goi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. E ettefak ibá loiyóre añára zeén kemp nirafot de Allaye añárar átor maze kempore nirafot gorí faijje, e Allah ibáye saile añárar átor dara Arkano azad óit fare, incáallah. Ei hísabe añára fura koumore hotá request gorí de, añárare onora dile jane modot goríyore, añáralla dua gorí, añárar sáñt dibálla acá gorómor. Incáallah añára fura koum bekkúne ettefakor sáte azadi loiyóre nizor decót zaibálla añára bekkún ready, onora añárar jane male modot goríbálla acá gorí. Añáráre tin bar lóti ya Bangladecór mazé añáráre by force loiyóre endilla zulumor sáte Bangladec duñraiyé dé eçé sair bar óiye. Añára Bangladecór government ore, endilla UN ore, international community re, endilla Europe asé, endilla OIC Islamic country asé, ASEAN dec asé, añára hárattú hára añárar decór mazé añára zaibálla añára sair. Mog, Borma, Hindu, Borgua, e sair loiyóre añára ekkána beci dake maikká zukká. Añáráttu larai tarai dhoóñr endilla ekkán fáçafaçi haçahaçi dibar añáráttu arzu tamanna yían nái. Hári no faittá añára ikká no zaiyum. Onora fura duniyaire añí hotá zanaitó saidde, aijja añára Arkanor zominor mazé Hozrot Umor rodiyallahu taala anhur helafotor zomanar lóti musolman añára accílam de, Rohingya accílam de. Añárar fúañti ziín juça baindá murung accíl, e murung Arkanor zominor, Bormar zominor foóila hókdar de añárar fúañti. Eén hodún koumoré aijja Buddhist dórmo olaye genocide gorí, aijja añáráre tin sair bottor foijjonto Bangladecór zominor mazé añáráre refugee banai raikké dé, ér bútottún aijja sálla lagatar 8 bosór foijjonto refugee añára boni así. Acá gorír onora añárar message ore fúniyóre zoldittú zoldi e Rohingyare Arkanor zominor hókdar bana dibálla, zedún gora foré edún goríbálla onora toiyar óiba buli añárar torfóttu onorare arz gora zar. Zuún niki decót bidecót añárar Rohingya ókkol asó, eçé zedún niki asé, añárar mazi hédmazi ókkol, éilla mainno mainno bekti ókkol, alem hozrot ókkol, walla billa talla eçé asé dé mukkún koumor fikirot aiccé dé, hono moksodot aiccé dé no, hono ke zedún Rohingya decót bidecór mazé asó, ibá beggún onora zedún asó, onda asé, beggún ibár mazé aicbá buli acá gorír, unor fikir moksod cúdu ekkán, ekkán óilde Arkan, Arkanor mazé añárar hók añára keéngori faiyum, añárar hókot añára keéngori zaiyum, añárar decót añára keéngori zaiyum, yiánolla buli óre. ကျွန်တော်တို့မှာ တခြားနိုင်ငံတွေမှာ ဘယ်လိုဆန္ဒရှိသလို ကျွန်တော်တို့မှာလည်း ကိုယ့်နိုင်ငံကို ကိုယ်လိုချင်တဲ့ဆန္ဒရှိပါတယ်။ ဒီဆန္ဒအတိုင်း ကျွန်တော်တို့ကို ယူသွားနိုင်ရင် ကျွန်တော်တို့ လူမျိုးစုကို ယူသွားနိုင်ရင် မြန်မာနိုင်ငံအတွက် အရှုံးရှိမှာမဟုတ်ဘူး။ အမြတ်ရှိမှာ။ We call upon the international community to take decisive action to ensure the safe, voluntary and dignified repatriation of the Rohingya people to our ancestral land in Myanmar. Without this guarantee, the cycle of persecution will persist forever. We refuse to let our children grow without a homeland. We want to be pilot, engineer, commander, and equal member of the society. Te alhamdulillah, añára aijja 6 mac age lóti añára, te añárar komiti báiye, añára alhamdulillah eddúr foijjonto nirafotta goijjí dé, añára kemp ehón fis ói giyói, kemp furafuri cánti ói giyói, alhamdulillah. Manúic ókkol ze dhoradde perecani mazé accíl, ekdóm dhoradde perecani giyói. Manúic ókkol zar zar góror mazé te te asé, cántir sáte gúm zai farer, cántir sáte acá zafa gorí farer, alhamdulillah. Añára honó bairor honó uggúa komiti loi link ó nai, honó bairottu añárar honó modot ó nai. Añárar nizor zefor focá, focá hóssa gorí óre ze 400, 200 acá zafa gorí gorí aijja 5-6 mac foijjonto añára mehénnot gorí óre añára ibáre eddúr ban fisor mazé ligi, muúmikká añára héndilla gorí nizor zati fucá loi óre zeddúr fari eddúr añára zaibálla buli óre toiyar así. Songgothon ibár mazé ziín diki ba dhúikki de asé, dhúki óre baire de ekzon ó nai, bolke barer de asé de. Alhamdulillah, añára zoldittú zoldi añára mehénnot gorí óre, añára aijja háiliya faridde digile añára háiliya zaibálla fottí toiyari, repatriation loi zai faridde digile háiliya zaibálla toiyar así. Añára mustokil lamba muddot diyóre añára ham goríbálla buli óre honikkáre acá no dir. Añára komiti ibár rahabar ókkol eddúr foijjonto ehón, e beggúlun añárar asé, eçé zedún añárar koumor eçé házir óiye de asé, fottí zon zon koumore rahabari gorí óre muúmikká loi zai faijje de héndilla estedat ola asé. Te hás gorí de asé añár mastor Dil Muhammod sáb asé, te ibar nizor jan mal de beci issá hóssa gorí, te añárar Cekul Hadis sáb, Molana Zubair sáb asé, te héndilla Molana Saleh sáb asé, Molana Abdur Rahim sáb asé, te añár bái Molana Ahmod Korim sáb asé, te héndilla aró añí nam beggúnor dóri no farir, aró asé. Te iíne beggúne mehénnot gorí zadde yiánor mazé asé de ziín komiti asé, iín beggúne itminan ó, beggúne taráre support ó gorí zar muhábbotor sáte. Añára zedún Rohingya báiyain ókkol zar zar mocgúlor mazé roiyé de asé, iín zar zar mocgúlot roiyé de iínoré beggún gúmot roiyé de zedún Rohingya ókkol asé, fottí zonore añára ettefak ettehador mazé dawot diyóre añára ítarare bedar gorí tham gorí óre nizor wotonor mazé zoi foribó de hotá yián añára dilot gola diyóre cúndor gorí de asé, wotonor torof tawajju dibálla, wotonor za foribó de yiánor de asé tozkara ókkol taráre gorí óre taráre añára toiyar gorí der. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.